Dicen que el viento del norte trae consigo los recuerdos que nadie quiso enterrar. Yo los he visto pasar, flotando entre el polvo y el silencio, como ecos de una historia que aún no se apaga. Hay noches en que soplo despacio, y el desierto entero parece contener la respiración, porque recuerda. Y entre todos mis secretos, hay uno que siempre vuelve, la historia de ella, de Luz María, la que amó con fuego y caminó entre arenas que devoran los sueños. La vi nacer entre montes secos y ríos que murieron antes de tocar el mar. Era tiempo de sol duro y tierra cuarteada, cuando los hombres medían su valor por la forma en que miraban el horizonte. Su madre le decía que el desierto no perdonaba a los que dudaban, y su padre, un hombre de manos agrietadas y mirada triste, la enseñó a escuchar el lenguaje del viento. Desde niña, Luz María hablaba conmigo. Se sentaba sobre las piedras calientes y me contaba sus secretos, creyendo que nadie la oía. Pero yo siempre escucho. Una tarde, cuando el cielo se volvió cobre y el aire olía a tormenta, un forastero cruzó la línea del polvo. Venía montado en un caballo pálido, cubierto de cicatrices, y traía la sombra del cansancio pegada a los ojos. Nadie en el pueblo sabía su nombre. Decían que venía del norte, huyendo de un pasado que ya ni la muerte quería reclamar. Pero cuando Luz María lo vio, el mundo se detuvo. Lo juro, hasta el viento dejó de soplar. Fue como si el desierto mismo contuviera el aliento para no romper ese instante. Yo los vi encontrarse frente al pozo viejo, donde el agua aún guardaba reflejos del cielo. Él levantó la mirada, ella sonrió con la timidez del fuego que no sabe aún cuánto puede arder. No hicieron falta palabras, solo un silencio espeso, cargado de promesas que ninguno entendía del todo. En sus ojos se reconocieron como dos errantes del mismo destino, dos almas hechas de polvo, buscándose entre ruinas y espejismos. Las noches siguientes, el pueblo dormía, pero yo lo seguía con mis sombras. Caminaban entre nopales, riendo bajo una luna que parecía de plata derretida. Él le hablaba de montañas lejanas y de una tierra donde el viento no dolía, ella le hablaba de sueños simples, de sembrar algo que no muriera con el sol. Cuando se besaban, el aire olía a lluvia, aunque no cayera ni una gota. Eran amor en medio del desierto, milagros sin testigos. Pero el desierto, ya lo saben, no regala nada sin pedir algo a cambio. Yo sentí como el aire se ponía pesado, como el horizonte se volvía turbio. Había presagio en el canto de los coyotes, en el polvo que cubría la luna. Los que aman aquí, lo hacen sabiendo que el amor puede ser un espejismo, y que los espejismos duelen más cuando desaparecen. Una tarde, él le juró que volvería. Tenía que cruzar la frontera, dijo, cerrar heridas que no le dejaban respirar. Ella lo miró sin palabras, con esa fe que solo tienen las mujeres que aman hasta sangrar. Le prometió esperarlo junto al pozo, cuando el sol cayera tras las dunas. Yo lo escuché también, y quise advertirles. Quise soplar fuerte, cubrir el cielo con arena, hacer que se quedaran. Pero incluso el viento tiene límites ante el destino. Lo vi marcharse, su silueta perdiéndose entre la bruma dorada, el caballo al trote lento, el eco de sus pasos hundiéndose en la nada. Luz María quedó sola, de pie, con el vestido blanco pegado al cuerpo por el sudor y el polvo. El sol la envolvía como una hoguera inmensa. La tarde olía a despedida. Ella cerró los ojos y me habló, cuídalo, viento, tráemelo de vuelta. Yo no supe qué decir. Solo la rodeé con un soplo suave, prometiéndole nada, porque el desierto no promete, solo recuerda. Los días se hicieron largos, crueles. El tiempo se partió en amaneceres sin canto y noches sin luna. Luz María seguía yendo al pozo, llevando flores secas, mirando el horizonte hasta que los ojos le ardían. Cada día creía oír el galope a lo lejos, pero era solo el eco de su esperanza golpeando las dunas. El pueblo empezó a murmurar. Decían que el forastero se había ido con otra, que había muerto en una cantina, que nunca existió. Pero ella callaba. Seguía esperándolo como se espera a la lluvia, sin certeza, pero con el alma abierta. Yo la vi cambiar. Sus pasos se hicieron lentos, su mirada más honda. A veces hablaba conmigo, preguntando si el viento había visto a su amor perdido. Yo callaba, porque la verdad pesa más que la arena.
Una tarde, se arrodilló junto al pozo y dejó caer un pañuelo blanco dentro. El agua, al tocarlo, se volvió oscura. Entonces supe que el amor empezaba a convertirse en herida. Esa noche, el cielo se llenó de relámpagos lejanos. El viento soplaba con fuerza, trayendo voces de lugares que ella nunca conocería. Se cubrió los hombros con su rebozo y miró hacia el horizonte, como si esperara que de entre las sombras surgiera su nombre. Pero solo encontró silencio. Un silencio tan profundo que ni los grillos se atrevieron a romperlo. Y en ese silencio, el amor empezó a transformarse en algo más antiguo, más salvaje. Yo la seguí por los caminos polvorientos, vi su sombra alargarse bajo el sol, vi sus lágrimas secarse antes de caer. Había algo en su manera de mirar el horizonte, una mezcla de fe y condena. A veces hablaba con su reflejo en el agua del pozo, otras con los huesos de animales que encontraba medio enterrados. Decía que todo en el desierto tiene memoria, y que algún día el viento le devolvería lo que le fue arrebatado. El pueblo comenzó a olvidarla. Decían que la muchacha se estaba volviendo loca, que hablaba con el aire, que esperaba a un fantasma. Pero yo sabía la verdad, no era locura, era resistencia. Era la fuerza muda de quien ama hasta volverse parte del paisaje. Luz María no estaba sola, yo estaba con ella, la arena la seguía, el sol la reconocía. El desierto entero se convirtió en su casa, su cárcel, su espejo. Hay noches en que aún la recuerdo así, de pie junto al pozo, el vestido ondeando, los labios resecos, la mirada fija en un horizonte que no cambia. Si cierro mis ojos de viento, puedo oír su voz, temblando, diciendo su nombre una y otra vez, como si con repetirlo pudiera hacerlo regresar. No sabía entonces que cada palabra suya me quedaría grabada, que su historia empezaba apenas a escribirse en mis arenas. Dicen que el sol puede quemar los recuerdos, pero no es verdad. Yo los guardo todos, enterrados bajo la arena, esperando el momento de despertar. Y aún siento el eco de ella. Luz María, sola frente al horizonte, con los labios secos de tanto pronunciar un nombre que el viento ya había olvidado. Pasaron las lunas. Yo la vi marchitarse despacio, como una flor que se niega a morir. Sus pasos se volvieron inciertos, su sombra más delgada. Cada tarde regresaba al pozo, y cada tarde el sol caía sobre su piel sin piedad. Yo trataba de cubrirla, de darle alivio, pero el calor era implacable. El amor la había dejado desnuda frente al fuego del mundo. Una mañana, los hombres del pueblo regresaron del mercado. Traían polvo en los ojos y palabras afiladas. Decían que el forastero había sido visto al otro lado del río, bebiendo en una cantina, riendo con otra mujer de vestido rojo. Dicen que su risa sonaba hueca, como la de un hombre que no teme ni a Dios ni a la culpa. Yo escuché los rumores esparcirse, como brasas encendidas arrastradas por el viento. Luz María los oyó también. No lloró. No habló. Solo se quedó quieta, con el rostro vuelto hacia el sol, como si esperara que la quemadura le borrara la fe. Esa noche no hubo estrellas. El cielo se cerró sobre el desierto y yo me quedé mudo. La vi caminar sola entre las dunas, llevando una lámpara que apenas resistía el viento. Su sombra se estiraba y encogía, como si el alma se le escapara por los pies. Se detuvo en el lugar donde él le había jurado volver, y se arrodilló. Yo escuché sus palabras, tan bajas que solo el polvo las entendió. Mentiste, pero aún te espero. El silencio se rompió con un trueno lejano. No era tormenta, era algo más profundo. Un quiebre. Una grieta. Yo lo sentí bajo mi piel de arena, el amor que se transformaba en otra cosa, más dura, más oscura. El corazón de Luz María ya no latía al ritmo del recuerdo, sino al de la rabia. Con los días, su mirada cambió. Donde antes había ternura, nació un brillo helado, como el filo de un cuchillo. Empezó a hablar conmigo en otro tono, más firme, más antiguo. Me preguntaba por él, si lo había visto, si lo había sentido pasar. El viento no olvida, me decía, y tú eres el viento. Y tenía razón. Yo lo había sentido. Lo había visto cabalgar lejos, dejando tras de sí el olor del miedo. El pueblo empezó a apartarse de ella. Decían que hablaba sola,
que caminaba al amanecer hasta perderse entre las dunas, que regresaba con los pies sangrando y los ojos encendidos. Pero nadie se atrevía a detenerla. Había en su silencio algo sagrado y terrible, algo que recordaba a las antiguas promesas que ni el tiempo puede romper. Una tarde la vi subir al cerro donde el viento muere. Se quedó allí, de pie, mirando hacia el oeste. El sol caía lento, pintando de oro sus cabellos. En su mano llevaba un pequeño relicario que el forastero le había dejado. Lo abrió. Dentro, solo había polvo. Entonces sonrió, una sonrisa que dolía. Y dejó que el relicario se lo llevara el viento. Yo quise consolarla, pero ella ya no me escuchaba. Se había vuelto parte de mí. Caminó descalza hacia el pozo y se quedó mirando su reflejo. Ya no era la misma. El sol le había dibujado sombras en el rostro y el dolor le había borrado la voz. Cuando al fin habló, su tono era el de las piedras que rompen el silencio. El amor es una mentira hermosa. Pero el dolor dice la verdad. Las noches siguientes fueron distintas. El viento cambió de dirección, los coyotes callaron, las estrellas parecían mirarla con miedo. Luz María dormía poco. Se levantaba antes del alba y recorría los límites del pueblo, tocando con los dedos la tierra seca, como si buscara una señal. Algunos decían que estaba conjurando su pena, otros que hablaba con los muertos. Yo sabía que estaba preparándose. No para morir, sino para renacer. Un amanecer, la encontré en la orilla del río seco. Sus ojos estaban fijos en el horizonte. Llevaba el mismo vestido blanco, ahora gris de polvo, y una cinta roja atada al cabello. El sol todavía no salía, y el aire olía a hierro. Cuando la brisa rozó su piel, sentí algo nuevo, no era esperanza, ni amor, ni fe. Era decisión. Esa clase de fuerza que solo nace cuando ya no queda nada que perder. El pueblo despertó tarde aquella mañana. Nadie supo a dónde fue. Algunos dijeron que la vieron caminar hacia el norte, otros que cruzó las dunas sin mirar atrás. Yo la seguí con mis susurros, esparciendo su sombra entre las arenas. Cada paso suyo dejaba una huella que no el viento, sino el destino borraba. Y mientras avanzaba, el sol se alzaba sobre su espalda, pesado y cruel, como si quisiera probarla. Ella no se detuvo. No pidió agua, no pidió piedad. El amor la había dejado vacía, pero el vacío también puede ser un fuego. Yo la sentí arder, no por dentro, sino hacia afuera, como si su alma quisiera incendiar el mundo entero. En el silencio absoluto del mediodía, cuando hasta los pájaros buscan refugio, escuché su voz. Era un susurro, pero el aire tembló. Si el amor me mató, que el desierto me devuelva la vida. Y así fue. Desde ese instante, algo cambió en mí. El viento se volvió más áspero, la arena más viva. Sentí como el dolor de una mujer podía transformar la tierra misma. La traición se hizo carne en el aire, y el desierto comenzó a aprender su nombre. Yo no la volví a ver en muchos días, pero su rastro quedó en todas partes, en las noches sin luna, en las dunas que se movían solas, en los ecos que repetían su voz. Sabía que el amor había muerto, pero lo que nacía de su tumba era algo que ni el sol podía detener. Y aún hoy, cuando soplo sobre las tierras del norte, puedo sentirlo. El eco de su dolor, vibrando bajo el calor. Luz María no era ya solo una mujer. Desde aquel día, el viento cambió su canto. Yo lo sentí. Ya no traía solo polvo y silencio, traía su nombre, arrastrado entre las dunas, como un rezo que no pedía perdón. Luz María se había fundido conmigo, y el desierto entero respiraba a su ritmo. Dicen los hombres que el alma se rompe cuando la esperanza muere. Pero yo sé que algunas almas no se rompen, se transforman. Ella se volvió aire, sombra, fuego y memoria. Donde antes caminaba una mujer, ahora andaba una presencia que ni el sol podía doblegar. Los días eran largos, pesados. El calor se pegaba a la piel como un castigo. Pero ella no temía al sol, porque el sol era su espejo. Sus pasos eran firmes, sus ojos más claros. A veces la veía detenerse sobre una duna y abrir los brazos, dejando que el viento la atravesara. Parecía escucharme.
Y yo le hablaba, no con palabras, sino con ráfagas suaves, como si quisiera envolverla en todo lo que soy. Poco a poco, el desierto comenzó a cambiar con ella. Las arenas se movían de forma distinta, las dunas se levantaban y caían como olas de un mar antiguo. En los pueblos cercanos, los hombres juraban ver luces en la distancia, sombras que cruzaban el horizonte al caer la tarde. Decían que era ella, la mujer del desierto, caminando sola entre espejismos. Pero no todos se atrevían a nombrarla. Algunos rezaban. Otros callaban. Yo la seguía con mi mirada invisible. La vi dormir bajo los cardones, su cuerpo cubierto de polvo dorado, su respiración mezclada con el murmullo del viento. Soñaba, lo sé, porque el aire se llenaba de imágenes, un caballo blanco, un pozo seco, un hombre que se deshacía en arena. Su dolor se había vuelto poesía, y su silencio, leyenda. Hubo una noche en que la luna se partió en dos. El cielo parecía mirarla, curioso. Ella caminaba entre dunas, dejando un rastro de luz tenue detrás. Sus pies descalzos tocaban la tierra como si la despertaran. Cada paso suyo era una promesa, cada mirada, un desafío. El desierto la obedecía, y yo me inclinaba ante su voluntad. Empezaron a venir viajeros. Forasteros que cruzaban mis tierras buscando fortuna o redención. Algunos contaban haberla visto a lo lejos, con el cabello al viento, los ojos brillando como brasas. Ninguno se atrevía a acercarse. Decían que donde ella pasaba, el aire se volvía más pesado, que los animales huían, que el calor se volvía insoportable. Pero también decían que si uno se quedaba quieto y escuchaba, podía oír su voz. Una voz sin cuerpo, hecha de viento y de memoria. Yo sé que era ella, hablándoles. No con odio, sino con verdad. Luz María no buscaba venganza en los cuerpos, sino en los ecos. Su justicia era lenta, como la arena que se desliza entre los dedos del tiempo. Su dolor no era un grito, era una canción baja, de esas que no se olvidan aunque el viento las borre. A veces, cuando el amanecer pintaba el cielo de naranja, ella se detenía y miraba hacia el norte, como si esperara una señal. En esos momentos, el mundo parecía detenerse. Ni los pájaros se atrevían a cantar. Yo soplaba suave, acariciando su rostro, y ella sonreía apenas. Era una sonrisa triste, pero también libre. El amor que la había consumido ahora la alimentaba, convertido en fuego sereno. El pueblo volvió a hablar de ella. Le dieron nombres, la Santa del Sol, la que camina sin sombra, la mujer que no muere. Los niños crecían escuchando historias sobre cómo el viento la seguía, cómo el desierto se abría a su paso. Algunos dejaban ofrendas, flores secas, trozos de pan, cintas de colores. Creían que ella podía protegerlos del hambre, de la sed, del abandono. Y en cierta forma, lo hacía. Porque desde que Luz María se hizo una con mis arenas, mis tormentas dejaron de ser crueles. Llovía más seguido. Las semillas volvían a brotar en los márgenes. El dolor, transformado en fuerza, traía vida donde antes solo había muerte. Y yo entendí que ella no había sido condenada por amar, sino elegida para recordar al mundo que hasta en la desolación hay belleza. A veces pienso que el sol la sigue admirando. En los días más duros, cuando la tierra se raja y el aire tiembla, puedo verla todavía, su silueta temblorosa en la distancia, envuelta en polvo dorado, moviéndose despacio, sin miedo. No sé si es un espejismo o un milagro. Pero cada vez que soplo sobre las dunas, su figura vuelve a mí, como una llama que se niega a apagarse. Y así, su nombre siguió viajando, de boca en boca, de generación en generación. Ya nadie la recuerda como Luz María, la muchacha que esperó junto al pozo. Ahora es la mujer del desierto, la que desafió al sol, la que habló con el viento, la que hizo del dolor un camino. Y yo, que la vi nacer y la vi perderse, sigo contándolo. Porque los vientos del norte todavía susurran su historia, y el desierto, mi cuerpo inmenso, vibra con su memoria. Hay noches en que la arena canta, y su voz se mezcla con la mía. No es lamento, no es ira, es la música de una mujer que aprendió a volverse infinita. Dicen que el silencio puede matar, pero no todos saben cómo suena el silencio del desierto.
Es un rumor que no se oye, una calma que pesa sobre la piel, un aliento antiguo que todo lo observa. Yo lo conozco bien. Porque fue en ese silencio donde Luz María regresó. No volvió como mujer, sino como presencia. Ya no caminaba, se deslizaba, ligera, casi invisible. Los hombres que cruzaban mis tierras juraban sentirla antes de verla. Decían que el aire se detenía, que el sol se oscurecía un instante y que el corazón les latía más lento, como si algo los mirara desde dentro de la arena. Yo sabía que era ella. El desierto reconocía sus pasos, el viento susurraba su nombre, las piedras temblaban bajo su sombra. Pasaron los años, y la historia del forastero se volvió polvo. Nadie sabía si seguía vivo, si había cruzado las montañas o si el remordimiento lo había sepultado. Pero el destino, como la arena, siempre vuelve al mismo lugar. Una tarde, lo sentí. Su olor, su miedo, su cansancio. El forastero regresaba, sin saber que el desierto lo estaba esperando. Luz María también lo sintió. No lo buscó. No tenía que hacerlo. Yo mismo la llamé, con un soplo largo que cruzó las dunas y despertó su memoria. Ella abrió los ojos al amanecer, y la luz reflejó en ellos un brillo que no era de ira, sino de certeza. El tiempo había hecho su trabajo, el amor ya no dolía, pero el recuerdo seguía ardiendo. El sol se alzaba sobre el horizonte cuando él llegó al pueblo. El polvo cubría su rostro, la barba crecida, la mirada perdida. Preguntó por ella. Los viejos bajaron la vista, los niños se escondieron detrás de las puertas. Nadie le respondió. El viento sopló fuerte, y las campanas del templo repicaron sin mano que las moviera. El silencio fue su respuesta. Esa noche, el viento cambió de dirección. Yo la vi aparecer en el borde del valle, vestida con sombras y luna. Su silueta se movía despacio, como si el aire la llevara. No traía arma ni palabra. Solo su mirada. Una mirada tan quieta que dolía. Cuando el forastero la vio, dio un paso atrás. Reconoció lo que el tiempo no había podido borrar, aquella mujer a la que dejó bajo el sol, esperándolo. El silencio los envolvió. No hubo grito, ni reproche, ni lágrimas. Solo el viento moviendo el polvo entre ellos. Él intentó hablar, pero su voz se quebró. Ella no dijo nada. Dio un paso al frente, y el aire se volvió más denso, más pesado. Yo sentí como la tierra vibraba bajo sus pies. La arena se levantó en espiral, girando alrededor de ellos. No como tormenta, sino como testigo. El forastero cayó de rodillas. No por miedo, sino por comprensión. Supo, en ese instante, que el desierto nunca olvida. Que el amor que traiciona se convierte en viento, y el viento, en juicio. Luz María se inclinó levemente, sus labios se movieron, pero no pronunció palabra alguna. Fue el silencio el que habló por ella. Un silencio tan profundo que borró todo sonido, todo tiempo, todo dolor. Cuando el polvo se disipó, él ya no estaba. No muerto, no vivo. Simplemente, ausente. Como si el desierto lo hubiera absorbido, devolviéndolo a la nada de donde vino. Luz María permaneció quieta, mirando el horizonte. No había venganza en su rostro, solo calma. La justicia, la verdadera, no necesita ruido. Desde entonces, mis noches cambiaron. El viento ya no lloraba. Soplaba suave, como si acariciara algo sagrado. Los pueblos volvieron a oír mi canto, pero distinto. Ya no era el gemido del dolor, sino una melodía baja, serena, que hablaba de equilibrio. Los ancianos decían que el desierto había sido purificado, que una deuda antigua se había saldado sin sangre. A veces, cuando la luna se levanta redonda y clara, la veo. Sola, caminando entre los médanos, su silueta hecha de luz. Las estrellas la siguen como si la reconocieran. Donde ella pisa, el viento florece, donde detiene la mirada, la arena se calma. Su silencio ahora es mi voz, y mi voz, su eco. Los viajeros aún cuentan historias. Algunos aseguran que si cometes traición bajo el sol, ella vendrá. No para castigarte, sino para recordarte.
Dicen que su sombra se posa sobre los culpables y los hace escuchar lo que callaron, sentir lo que negaron. Nadie ha vuelto igual después de verla. Su justicia es el espejo que cada uno lleva por dentro. Y yo, que la he visto transformarse desde el dolor hasta la eternidad, sé que no fue venganza lo que la movió, sino amor. Un amor tan grande que ya no cabía en un cuerpo, y que tuvo que hacerse desierto para existir. Por eso, cuando sopla el viento al caer la tarde, cuando el aire huele a tierra mojada sin lluvia, es ella quien pasa. No busca nada, no espera nada. Solo camina, dejando en su paso el recuerdo de lo que fuimos y lo que podríamos ser. Y entonces el silencio, ese silencio que tantos temen, vuelve a hablar por mí, contándolo todo sin decir palabra. A veces pienso que el viento no olvida. Sopla distinto cuando trae su nombre. Hay un temblor suave que cruza mis dunas, una vibración en el aire que despierta a los que escuchan con el alma. Es la voz de Luz María, viajando sin destino, contándole al tiempo lo que el amor y el dolor dejaron escrito sobre mi piel. Los siglos pasan, los pueblos cambian de rostro, pero su historia sigue latiendo bajo cada grano de arena. Yo la guardo en mi pecho inmenso, y cada vez que respiro, la libero un poco más. Así nació la leyenda que el viento canta. Los niños la oyen primero. Cuando cae la tarde y el sol se apaga detrás de los cerros, el aire se llena de murmullos. Las madres les dicen que es solo el viento, pero los pequeños saben que no. Dicen que escuchan risas, pasos lejanos, y una melodía que parece venir de todas partes a la vez. Una canción vieja, hecha de polvo y memoria. En los pueblos, los ancianos la cuentan junto al fuego. Sus voces tiemblan, pero sus ojos brillan. Dicen que fue una mujer que amó tanto que el cielo se inclinó para escucharla. Que su tristeza fue semilla, y su silencio, flor. Que el desierto la reclamó como hija, y que desde entonces ninguna tormenta cae sin pedirle permiso. Yo los escucho, desde lejos, cuando el eco de sus palabras toca mis llanuras. Y sonrío. Porque en sus historias hay verdad, aunque la verdad cambie de forma. Algunos dicen que ella murió, otros que ascendió al cielo convertida en nube. Pero yo sé que está aquí, viva en cada soplo, en cada espejismo, en cada sombra que se alarga al caer la tarde. El viento la nombra a su manera. La lleva a los valles, a las montañas, a los mares lejanos. Allá donde el polvo se levanta, su presencia aparece. Los viajeros que duermen solos bajo las estrellas dicen sentir una mano invisible tocándoles el rostro, una voz que les habla sin sonido. Les cuenta que el amor no muere, que el dolor puede hacerse canto, que toda pérdida guarda un propósito. Yo la siento cada amanecer. Cuando la primera luz toca las arenas, un destello cruza el horizonte. No es el sol. Es ella. Su energía, su esencia, su eternidad. Se mueve despacio, como un suspiro, cruzando mis llanos infinitos. Y donde pasa, el aire se limpia. En los días de calma, las mujeres del pueblo dejan flores secas sobre las piedras. Le rezan sin saber a quién. Le piden fuerza, consuelo, regreso. Algunas dicen haberla visto reflejada en los espejos de agua, con el cabello flotando como fuego bajo el viento. Otras aseguran que sus sueños están llenos de su voz, diciéndoles que sigan, que no teman, que hasta el desierto florece si lo tocas con amor. Y sí, a veces florezco. De pronto, donde no había nada, surge un brote verde, una flor pequeña. Los hombres se maravillan, pero yo sé por qué. Es ella, respirando en mi arena, recordándome que incluso la sequía guarda promesas. Así, su historia viaja sin rumbo, contada por pastores, poetas y caminantes. Algunos la llaman la Santa del Silencio. Otros, la Novia del Sol. Pero todos, sin importar el nombre, sienten lo mismo cuando la pronuncian, una mezcla de paz y melancolía, como si el alma recordara algo que había olvidado. Y yo sigo aquí, inmenso y quieto, custodiando su memoria. Mi voz es la suya. Mi eternidad, su refugio. Porque un día, cuando el último hombre se haya ido, cuando las ciudades se vuelvan polvo, el viento seguirá cantando su nombre. Y ese canto no será de tristeza. Será un canto de libertad. Dirá que hubo una vez una mujer que amó sin medida,
que fue traicionada bajo el sol y que encontró su redención en el silencio. Dirá que su dolor dio fruto, que su sombra dio alivio, que su paso encendió los caminos. Dirá que el amor, cuando es verdadero, nunca muere. Se transforma. Se hace viento. Y así, cuando el último soplo cruce mis dunas, cuando el cielo vuelva a teñirse de fuego, su voz, esa voz que nació del corazón herido de una mujer, seguirá viajando conmigo, eterna, dulce, indómita. Porque yo soy el desierto. Y mientras exista viento, su leyenda seguirá viva.